Ena vuku ni nodaru botiboti. Na italanoa lasa, na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki, au mu sa bula, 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 bula dina. Qai dege, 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 dege laina. Ena bogi vinaka edaidai, keirau vakabula tu na vaveiyaca. Vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema voli mai. Ena bogi vinaka nikua. Botiboti kei Punjas. Simply delicious cream biscuit. So creamy in every bite, eh? New cream biscuit. Right. So creamy in every bite. Ni katia vababa. Katia vababa. Right. Katia muri. Katia muri, katia cake, katia sobu. E nice tu ga. Dua tu ga. E dua tu ga o koya. Wananavu. E dua tu ga. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara wekada ni sema tu mai ena yaua ni nodaru veidredrevaki, yaua ni nodaru veiwali, veisamai, veiwali mai. Io. Ena vanua sema voli mai kina, o dadabe tu beka, o vakasamataka tu na vuku ni mai cava dua na siga, siga beka ni, siga nikua mai cava beka, sega beka ni siga vinaka vei iko, o raica beka ni malumalumu kina mo veiqaravi. Nanuma tiko. Veigauna kece eda na cavuikalawa tiko kina na veisiga. Io. Era nanuma tiko mo na vakavinakataka tiko na nomu veiqaravi ena vanua sema voli mai kina e vale, na veiqaravi beka na vanua e veivale cakacaka. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada. Vei kemuni na luveda, o ni sema tiko mai vakabauta ni marautaka tiko na nomuni sereki tiko vakacagicagi na vuli. Qori. Vata tale kina vei kemuni kece sara na wekada. Vakabauta ni gole tu mai na vuku ni bose ko Viti. Io. O ni na vakacagicagi tu qo na koro turaga e Suva. Qori. Vata tale kina mai na yasayasa vakara, vei kemuni kece sara na wekada, o ni sema voli mai na yasayasa vakara. Ara na yadra, cola vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Vei kemuni kece sara na wekada mai na yasayasa vakara, e? E keirau na vakabula tale tu ga vei kemuni kece sara na veiwekani ni duavata voli mai ena bogi vinaka nikua. Donu. Ena veiloma ni tolili kece sara. Donu vinaka. Ni saravi keirau live toka mai kina. Wananavu. Keirau vakabula tu ga vei kemuni. Io. Kila dua na ka marautaki na nomuni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Wananavu. Vei kemuni kece sara na veika veitanitali ni waqa. Ni dau matamamarau tu ena vuku ni nomuni veiqaravi. Dina sara. Ena veigauna kece sara. Right. Ia vei kemuni kece sara veiwekani sema voli mai. Ena bogi vinaka nikua. Na ka mo cakava qo ka. Io. Ni ko sa sarasara live ga mai. Dua mai nomu likes. Qori. Dua nomu share. Qori. Comment mai. Comment mai me rawa ni keirau wilika lesu tale ni veika na nomu veinanumi. Right. Se na nomu veiwali beka. Io. Ena bogi vinaka edaidai. E nomuni toka eda na veiqaravi Samu Turagatani. Qo Samu Digitaki. Na vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Qori. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, o ni duavata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. Io. Na bogi nanoa. Io. Iko Samu nomu oti ga i ke iko gole vei? Au gole, ratou tiko, ratou na gole mai, ratou na gole mai Wailevu. Oi. Wailevu mai Savusavu. Io. Ratou na, au na vakabula tale kina vei ratou mai na tabacakacaka o Buca. Ratou tiko ga qo ena Annandale. Oi. Apartment. Right. Au suka ga na bogi, au lako tu lai, keitou lai vica tu ga na bilo. Oi. Au lai vica tu ga na bilo vata kei ratou. Io. Totoka na veisemati vata kei ratou na qase. Right. Ra gole vaya sara tiko mai na koro. Ena kena mai qaravi tiko na soqo levu ni koniferedi. Qori. Ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ia, vakavinavinaka, cavuti na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara na veitalatala. Qori. Ka vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani. Ka ni mai tiko rawa. Io. Ena vuku ni soqo levu qoka ni koniferedi. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni duavata voli mai. Ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, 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 rogoca mada na nodaru botiboti ena bogi vinaka nikua. Rogoca na botiboti ena bogi kei iko. Na italanoa lasa, na veiwali, na veisamei. Veimama ni 9, Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. Ena bogi kei iko. Na botiboti kei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ena Viti FM. E kamica qai kaci. Ia, ni sa turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko, vei kemuni tale ga na sema tiko mai na veiwaqa lalai. Right. Waqa lelevu tale ga. Io. Ni vakarorogo voli mai kina ena bogi vinaka edaidai. Io. Bula vinaka vei Mata ki Viti, Anare. Bula vinaka. Bula vinaka, se tarava qori me qai votai ga vei Lupe, o Vili, o Mika, kei Oqu Nana mai Savusavu ga qo. Dou bula vinaka mai Savusavu. Ena bogi vinaka edaidai, e? Ena vakabauta tiko vei kemuni kece tale ga na wekada ni duavata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi ena noda vanua, vakacaucautaki kina qori na cakacaka, ena vuku ni yadra bogi. Vei kemuni kece na sema voli mai vale. Na vuku ni veisemati, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada. Io. Au ni soso yaqona toka na bogi vinaka edaidai, bogi tu ni veiyanuyanu. E vakabauta ni vuqa vei kemuni na veigoleyaki toka, na sema tiko beka mai na dua tale na vanua, io, dua tale na tauni, na gade wavoki toka kina. Ena bogi vinaka nikua. Io. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni kece tale ga na wekada. Au ni sema voli mai vanua tani. Au ni dau nanamaki tu mai na aua ko lovorotaki na nodaru botiboti kei Punjas, na talanoa sa na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki. E vakadua vakatale ga na sere na vota tu na vei iratou na crew ni marautaki tu na siga ni sucu ena Quarters 24 na tonitoni mai Navua, bula se tauvata te. O Tau Inosi, o Isei, o Ura Voreqe, o Naiqiso. Qori. O Marau, o Tinai Simi, o Vini, o ratou na marama kei Pena Donuca. Io. E qona ni na cula mai Saqani, mai Ca'audrove. Io. Au na vakabula tale ga vei na marama ni Koikala. Oi, bula vinaka. Mai Volovoni o Marau, bula vinaka, vinaka vakalevu sema tiko mai, vakatale kina vei John Kumar. Oh, bula vinaka. Brother, bula vinaka, vinaka vakalevu sema tiko mai na bogi vinaka nikua. E vakatale kina vei Tuks Levula, kei ratou na Emmanuel Lalawa, draiva ni CWM Hospital mai Suva. Right. Ka vakatalega kina qai vakadewataka ga na nodratou mai qaqa na matimi ni under 19 ni Moce Secondary. Oi. Ena sotasota ni cricket competition mai Albert Park nikua. Oi. Na vakabula tale vei Eroni Waqavou, rogoca, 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 ratou sa yaqona tiko qoka. Sa yaqona tiko ena varanda ni koronivuli, ena vuku ni kena marautaki na qaqa e yaco nikua. Oi. O Master Principal, Ephraim Taufa, o Jim Turagabeci, o Sikinala, o Tunoa Salu, o Jiwa Tuitaru, right, o Paula Daunivosa, o vata kei Sai, veinanumi sara ni ko Master Amani, Wai Malabi, right, Wainibuka. Oi. Dou bula vinaka Master Amani, io, Nomodei. Malo, e? Ena bogi vinaka edaidai, e? Na vakabula tale vei Eroni Waqavou, nanumi ga kina vei rau ga qo ka rau na tiko qo Vatuwaqa, o Ana kei Rachel, dou bula vinaka vata tale kina vei tamai a Pera Qio, bula sia. Adi Leleca Leabogi, bula vinaka mai Nananu i Ra Island ga qoka, ena raki mai Rakiraki. Io. Sere me qai voti ga vei keitou vakaveitinani, o Lote, o Mela kei Josi. Bula vinaka vata tale kina vei John Kumar, sema sara mai Baravili Road mai Sigatoka. Na vakabula tale tiko ga ni vei tamai Fotu. Qori. Bula vinaka, me qai nanumi ga na sere vua na Ruma 20, Jacaranda, Motolog ga mai New South Wales, Australia. Io. Vakanuinui vinaka tu yani, o Tomasi Malumu, bula vinaka, vana sema sara tu mai na veikau Savualu. Io. Dou bula vinaka. Ne mai Roko Savu, bula vinaka qori ga mai na koro na Bukaluka. Io. Vata tale kina vei Posiana Bani Cakau, bula vinaka mai Tacirua Heights, me qai nanumi ga kina ira na lewe ni koro kece ka Roko, vakabibi ga e Warikai, e. Vata tale kina vei Emma Gone Wai San Diego, nanumi ga na sere settlement, Sawakasa, Waito settlement. Sawakasa mai Tailevu, na vuvale na Vunivutu, kei na Duruvatu, veinanumi ga ni tinai Steri mai vale. Vata tale kina vei Carl Mac, nanumi ga na sere vei ratou na vei Karalaini. Qori. Macu kei Lavinia Uluinayau, e West Kelston mai Okaladi. Vata tale kina vei Melia Balilevuka, nanumi ga na sere vei ratou na sema tu mai Dreketi, Nalawa mai Ra. Io. Na vauca tiko ni vei ratou na marama kei na turaga ra mai dua toka na beseni mai Makoi. Ka ni nanumi ga kina na nodra vakaitavi ena wasewase ko Matuku, e. Na vakabauta tiko ni vei Ratu Tabua Sakia, drau bula vinaka vata tale kina vei Ubui Nasiga, ara na yadra, na sere ka tara mai qai voti ga vei ratou na sere qo na sere qo kei vale, mai Namoimada Rakiraki mai Ra, e. E rogoca vei kemuni kece sara veiwekani, nikua sa na boti dua vei keda e dua sa digitaki. Right, mai. Na italanoa qoka ni bera daru na talanoa, na vakabula mada vei noqu talailai qoka. Ai, sa na iTaukei, na iTaukei kei Somalia. Io. Mai Nerabale mai Vaturova. Sobo. Nerabale, koro Nerabale, e dua na itikotiko vagalala tiko tikiva. Io. Na tai ni wai kadua o Somalia. Somalia. Io, na vakabula tiko ni vei na iTaukei ni Somalia, kei Somalia, o noqu father qoka, o Father Ilson Rabeti, right, kei ratou kece sara na vuvale. Oi. Ena yakavi vinaka edaidai. Qo dua na italanoa, me baleta na gauna se cauravou tu kina na tamaqu qo. Oi. Qai mai na yanuyanu o Kavewa. Kavewa. Yanuyanu o Kavewa mai Macuata, e tiko kina e dua na qara ni namu. Oi. Na qara ni namu qo ka sa mo digitaki, na qara qo ka mo kua sara ni dau laki vaqitora. Oi, ko na qara ni namu, e? Io, baleta na gauna qo vaqitora kina se mo drosoka, se mo tonoka. Oi, vaka me sa dau susu tiko na namu. Sega, vaka me nodra vu beka se cava, e? Oi. E dua na ka vaya, e? Oi, sa dina. Gauna keitou tonoka kina na qara ni namu ya. Io. Na namu ya, ena kaci lai kemudou sara ga ena bogi ni siga ya. Kevaka o tonoka ga se tonoka na siga, ena lako ena kaci iko na bogi se cava? Io, kevaka o vaqitora ga mo tonoka se cava o cakava kina, ena veikaci na namu. Oi. Ena veikaci sara ga vakaukauwa na namu. Veitalia mada ga kevaka e biri tu na tau namu se cava. Oi, na curu ga ni loma na namu. Na curu ga ni loma na namu. Veitalia ke waqa tu na kuvu ni namu, ena curu ga ni loma na namu. Oti, lako ga noqu talai qo ka caka dua na soqo mai Kavewa. Nodra welewele tu qo ira taukei ni koro vata kei ira taukei ni yanuyanu. Ira na mai soqo. Gole o koya. Qo gauna se cauravou kina, e? Gole o koya vaqitora, tonoka tu na qara ni namu. Sobo. Sa dabe toka o koya na yakavi ni siga. Sa dabe toka o koya na yakavi ni siga, sa vakila o koya ni sa tevu kaci mai na namu. Sa gole sara o koya vei tavalena, kerekere vei tavalena, tavale. O yau e dua na noqu, dua na soqo tale e caka mai na koro. Io. O yau meu sa vakatotolo tale i vanua. Oi. Ia, ni yanuyanu tiko, e? Yanuyanu tiko, e? Sa kila noqu talai, sega ni na tobo kina o koya e tonoka na qara ni namu. Qo na dua na veivacubula ra sa na cakava, dua na veivosaki bula. Oi. Ena kaci ira kece sara ga. Na kaci ira kece. Oi, oi, nomudou na kaci koya ga e tonoka. Sega, kaci laki ira kece sara ga, na sega dua na ra moce. Sa dina. Io. Qai gauna ya sa tukuna sara na tavale. Okay, sa donu, sa gole sara patipati na faiba, e? Sa kauti koya mai, sa mai drop taki koya sara na vanua ra dau vakalele mai kina, me ra gole tale mai sa dau qo ki vanua mai Vanua Levu. Alright. Oti sa gole sara ya, io, sa ra qai caka na kena veitalanoa i muri ni sa veikaci sara ga na namu na bogi ni siga ya, sa ra kidava ira na qase. Sega, e dua sara ga vaqitora na qara ni namu qo. Io, ko sa dro koya. Io, o noqu talai sa dro makawa. Talai, man. Na taukei ko Somalia. Io, io, io. Sa dro mai o koya, sa qai ra veitalanoa i muri. Io. Sa qai tukutuku e vica na boys, ra vorosa e vica na boys ga mai yanuyanu ya. Ei, O Lisoni o koya a tonoka na qara ni namu qori. Oi. Keitou a raici koya ni a vaqitoqitotaka qai tonoka. So. I vei o koya? Sa ra vaqarai koya. Oi, o Lisoni o koya na gauna qo sa davo tale tu mai na rabale. Sa o koya sa lako. Voli ga vakalevu na tou namu na kuvu ni namu. Io. Sa na maumau ga, e? Sa oti vinaka sara ga e 10 na yabaki sa mu digitaki. 10 na yabaki. 10 na yabaki. A qai cakava dua na cala noqu talai qoka. Io. Qai ratou mani vauci valawa. Sa qai tau na kena itotogi, tukuni vua, o iko mo na gole ena tabana ni fisheries. Io. Mo na cakacaka wavoki voli vata kei ira na tabana ni fisheries. Oi. Me na kena ka wavoki voli na veika me baleta na nodra dau toso voli na fisheries. Io. Qo mo tu, mo vavodoka na yaya. Oi. Na ka vaya. Sa qai, io. Oti, gole sara ratou noqu talai, ratou sa laki veivakararamataki sara mai Labasa. O ratou gole sara matai dua na koro mai Macuata, laki oti na koro Macuata ya, takoso sara na waqa, ia na yanuyanu o Kavewa, rau toka veitikivi ki na yanuyanu ko Druadrua. Oi. Nanuma noqu talai ni ratou sa mua tiko ki Druadrua. Raica o koya na faiba ni ratou sa mua ga vaqo i Druadrua, oti ratou kosi tale vaqo i Kavewa. Sa tekivu kaya sara ga o koya vei boso, vei nodratou boso. I boso, kerekere. O yau na koro qori au valavala ca tu kina, au sega ni gole kina. 10 na yabaki sa oti au tonoka na qara ni namu mai keri. Kevaka o gadreva meu gole kina, rogoca, solia vei au nomu isulu vaboso, o yau meu sa na boso, o iko mo sa na noqu boy. Sa donu. Sa kaya o boso, o sa donu vinaka. Io. Right. Donu vinaka sara ga, sa luva sara ga, luva sara ga o boso na sote, neketai, na vesi tiko i loma. Loma ni boto qo sa caka na veisuisulu. Sega, qo loma ni, na loma ni panji, na panji, e? Na panji. Na panji, ko na vavale tu sega? Vavale. Oi, na nomu ni sega ni vavale. Sega ni vavale me. Io, sa ratou vodo sara, sa tukuni sara vua, okay. Coba sara o koya na isulu nei boso. Io. Coba o koya na mataloilo nei boso. Tuba o koya na handbag nei boso. Tawa tu i loma na veika kece sara, na veika kece sara me baleta na taro ena laki tarogi ena vuku ni vakayaco bose ena koro Kavewa. Oti sa ratou vodo sara yani. Na gauna sa gole na patipati sa qai dau kele mai vaqo i Vanua Titobu. Vanua Titobu. Vanua Titobu sa qai gole mai na faiba me mai kauti ira yani. Oi. Na taba ni fisheries. Na gauna rau qai so, gauna rau vodo mai kina rau na gone yalewa me rau mai veipikitaki. Rau rai ga me rau raici Ilisoni, noqu father lailai. Sa rogo tu noqu father lailai, sa vaqo o rau na gone yalewa. Poto. O Ilisoni. Sa kidava sara o koya. Tobo vadua yau. Gone sa kumi levu tu noqu father lailai. Oi. Sa ratou gole sara yani. Nodra gole ga, io, ni bula, ni bula, ni bula, ni bula, ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Suva boy, ni sa gole sara ga ni o koya. Sa boso tu, e? Ni sa boso tu, sa gole sara ni o koya. Liu tani o koya, muri tiko ni nona boso dina. Vata kei ira na dau ni veiqaravi. Sa ra gole yani loma ni vatuloa, sa ra lai dabe. Sa dabe sara ga vaqo, sa qai vakarau vakayaco bose sara ga noqu talai qo, sa tukuna mai o turaga ni koro. Io, awa. Ilisoni, ko mada ni se vakayaco bose. Io. Au veitarogi iko mada e dua na taro. Na mataqali itovo cava o cakava ike na 10 na yabaki sa oti nomu tonoka na qara ni namu? Sa vaqo sara o koya vei turaga ni koro, turaga ni koro, galu vatolo. Qo sa 10 na yabaki sa oti. Sega ni qai mo Ilisoni vou makawa qo, qo Ilisoni vou. Ilisoni na gauna qo ena vua ni kuvadua, e sa boso tu ni fisheries. Rogoca. Na ka ga ni cakava qo, na ka ga ni gadreva me baleta na ka ni qoliqoli, na ka ni kena vakasagai na qoli. Ilisoni sa tu vakarau tu qo. O Ilisoni tu qo. Io. Ilisoni na gone ga ni vanua qo. Io, right. Na ka ga ni cakava, ni vola mai na tiki ni pepa, ni pasitaka mai vei au, me rawa niu lako, me rawa ni vakauta mai vei kemuni ni macawa ga ka tu mai. Io. Na veika ni gadreva. Elelele. O, sa da. Marau tale tale. E vosuti au, vosuti au. Isa, isa. Ia, turaga na boso levu ni fisheries. Turaga na boso levu se ni fisheries. Vosota saka, vosota saka. Vosota saka na tato ni vosa malumalumu e tu yani. Ena vuku beka ni leceka nodra na gone. Sa ra kaya muri na qase. Sa donu, sa donu, sa donu, sa donu. Au sa ciqoma nomu malumalumu. Au sa ciqoma. Ilisoni sa toso na gauna qo. Oti sa ra volavola sara o ira. Ko gadreva na uma. Na uma ni lawa. Ko gadreva na lawa. Ko gadreva na fridge. Ko gadreva na idini ni waqa. Ko gadreva, sa ra volavola kece mo ira, sa ra mai biuta vaqo, oti sa qai caka tiko mai na taro. Na gauna ga ra taro mai kina o ira na lewe ni vanua. Lewe ni koro. Ka sa rokovi nona boso, vei boso dina, ko na tuma qo. E, noqu boy. Sauma mada na taro ya. Oi, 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 oi. Oti ya sa gauna sara ga sa vakila ra sa kana vinaka sa ratou, ratou sa gole mai. Na gauna sara ga ra sa vodo kina o ratou na waqa. Me ratou sa via lako vakalai sara mai Titobu. Qai raivuki vadua o noqu father lailai qo, Ilisoni. Qai kaci lesu vei ira i Kavewa. O yau sega ni mai boso. Qai taura nodra pepa. Ni moce! Qai viritaka na pepa. Viritaka i wai. Ciciri tu na pepa i wai, sega ni kilai o boso, sega ni boso dina. Sa boso. Isa, vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai. Me gona sara e viritaka tiko na wai, vei tiko va. Awa, se vei sera na dali, se vei tiko. Sa kila vinaka sara noqu father lailai qo, ka ni sa yawa vinaka sara ga mai wai. Oi. Sa kila o koya sega ni qai rawa ni dua tale na faiba cegu muri keitou mai qo. Ra qai rai tu mai o ira na kabukabu e sa raica tu ira na pepa ni sa lutu tu. Isa. Sa qai dua na ka mosi. So. E cava e leqa, baleta ni o droso na karaninamu. E vinaka vakalevu sara vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua ena vuku ni nodaru botiboti kei Punjas, proud, io. Ni cream biscuit, so creamy in every bite. Era nomuni toka dau ni veiqaravi Samu Turaga Tani. Qo Samu Digitaki. Lele mai ena yawa ni 10 ki na 12 na vuku ni vakasavu ba. Right. Na ka mo cakava, messenger, biuta mai kina nomudou itaba, ni keirau post-taka yani.